Nang samung kaham khlaina phantong ke subajakna nangma borokno subaya uita tongdi. Nang dini nok arini borokno subawi mani tongke thangdi khana phaidi angnono khana rowana hwnei ta sadi. Nono bwkha berawi tongjanai nini ganani nini nok arini borokni bagwi mungsa hamya khlaina bagwi bwkhata sabdi. Nono waisa bo hamya khlaya abo hai borok bai hai no kokta banglaidi. Thamsi kutung rokno nugui mokolta kiyordi eba borok samung khlai tui mungsa phano khlaina bo tanaidi. Tamni henba samung hamya khlainai rokno subrayung naisler jago tei borok soirokno khe bini bwkhao tono. Borok hamyarokni nukhungo khe subrayung sraimung ruo. Phiaba borok kahamrokni nukhungo khe bo hamari ruo. Bo buino hamya sanairokno khe hamya hwno tei koinene rokno khe bo khasugo. Sian gwnang borok khe boram khlaijaknai. Gotna kwrak butuarokni manthaile lachimungsi. Thanks for watching.